Video Dim Amaza njanga Kusta nomkhala mfondini senza ivideo ka baby wami ingoma yazi kakhulu sidlale kakhulu pha kumhlobele ne FM yeah so ndibene nomtshana nami lapha eMakhoze Cape Town Amakhoze African Restaurant so sizotya of course sizotya ntoni ngifuna umngqusho man no pens okay I think it's about right into kwegusha form yebo iwedi yavuma mntakwethu okay sharp uthi Kusta uzasiblessa nje kancinci wababy wami Kusta answer uthando lunzima mntakwethu kodwa yo hleli ulendlu ndedwa mna ndililolo andazi ndenze ntoni na kodwa uthando lancanywa ngabadala ndiyamkhumbula ulavi wam yo mihla yonke ndiyamthanda lo mntwana akekho njengaye ndiyamthanda mina nkhumbula baby wami makangekho vele ngicabange ngaye noma ngimqele isolo makangekho ndimfune duzane kwami kubuhlungu bandimi yeah all right mamela uzayibamba pha ku YouTube bambe ku Facebook bambe ku Twitter bambe na ku Instagram Kusta baby wami sharp so